A'hneiv haic laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo duqv daaih gapv jienv doic, duqv buangh doic, aengx duqv duqv wuov yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix loh, hnoi norm leiz-baaix yie daaih mv duqv bieqc daaih caux meih mbuo, yie mbuo mingh zoux Ziouv Yesu paan-nangh nyei zipv. Yesu paan-nangh daaih nyei leiz-baaix nor, yie mbuo mv duqv dorh meih mbuo, yie mbuo mingh nziouv nyei oc, biaa dimv jiex deix hnangv yie mbuo zoux leiz-baaix aqv. Laeh mv duqv dorh mbuo zoux leiz-baaix yiem naaiv. Ih ndorm mbuo duqv juangc jienv caux yie aengx duqv gapv jienv doic yiem naaiv zoux leiz-baaix. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx maaih maengc yiem naaiv baamh gen, aengx bun mbuo maaih qiex tauv, mbuo yiem naaiv baamh gen ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mbenc jienv hnyouv zuov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh yiem nyei dorngx oc. Mbuo daaih juangc jienv caux jienv baaux diuh, baaux nzung. Ih ndorm nyei nzung naaiv mv maaih yiem wuov sou nzung. Yie nyei nzung naaiv se dongh naaiv buonv sou dorn naaiv hnangv oc. Dongh buonv sou dorn faix nyei naaiv, mbuo naaic hnamv daaih mv gaengh maaih. Liuz aeqv, mv deix nzung naaiv yaac orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Liuz yaac tengx duqv mbuo nyei nduov wuov sienx fim camv haic oc. Liuz aeqv, yie oix dorh mv deix nzung daaih baaux, yie buatc ninh mbuo zoux daaih yiem naaiv. Naaiv yiem wuov Taiv-Guoqv mienh ninh mbuo zoux cuotv, ninh mbuo faan cuotv daaih nyei nzung, ninh mbuo nduov wuov zoux yietc norm wuic. Ninh mbuo nyei Taiv-Guoqv nyei mienh dongh hnyouv nyei gorn buangv, duqv liepc dongh hnyouv gorn buangv 50 hnyangx fai nor oc, ninh mbuo liepc mv buonv, ninh mbuo fiev mv buonv sou cuotv daaih naaiv ceng Ziouv yiem norm wuic naaic. Liuz aeqv, ih zanc yie buatc mv deix nzung naaiv ninh mbuo duqv juix taux mbuo Việt Nam daaih naaiv, buatc ninh mbuo baaux maaih camv dauh baaux naaiv deix nzung nyei mv baac nduov wuov yiem naaiv mbuo duqv baaux daaih buatc maaih camv norm dorngx gorngv duqv tengx duqv mbuo camv haic oc. Yiem naaiv ih ndorm yie baaux naaiv se yiem wuov 17 caux 28 nyei i diuh nzung. Aeqv, mbuo daaih 17 wuov diuh ninh gorngv taux mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv. 28 wuov diuh gorngv yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv. Mbuo juangc jienv caux yie baaux naaiv deix i diuh nzung daaih ceng Ziouv jiez gorn oc, jiez gorn ceng mbuo nyei Ziouv liuz dangh mbuo daux gaux. Mbuo caux jienv yie, mbuo mv maaih nzung nor yie mv haih gorngv aqv. Mbuo juangc jienv caux yie baaux naaiv ninh, yie longc diqv dien ninh nyei qiex jiez gorn, longc dien ninh nyei qiex daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei qiex se hnangv nor mingh nor, meih mbuo caux jienv yie baaux oc. Yiem naaiv jiez gorn naaiv diuh naaiv 17 diuh ninh gorngv, mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv, bieqc taux Tin-Hungh nyei singx dinc oc. Mbuo hiuv duqv ninh nyei qiex daaih mbuo juangc jienv baaux oc. Ndau wuov mv nzunc hnoi meih mbuo guon jienv waac, meih mbuo guon jienv waac, meih mbuo guon jienv waac oc. Haaix dauh bieqc daaih wuov deix meih guon jienv waac oc. Guon jienv waac mbuo baaux nzung oc. Mv zeiz nor mbuo ganh dauh mv haiz. Mv zeiz ganh dauh maiv haiz. Kungx yie ganh kuaai hnangv, mbuo kuaai jienv waac nor ganh dauh mv haiz mbuo nyei. Hnangv nor mbuo lomh nzoih baaux nzung oc. Baaux mv diuh nzung gorngv mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv naaiv oc. Yietc, i, buo. Mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv, bieqc taux Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv, bieqc taux Tin-Hungh nyei singx dinc. Fongc horc mbuo nyei qiex ceng Ziouv, benx ga'naaiv ziec bun Njoux Ziouv Tin-Hungh. Oix fongc horc ceng Ziouv nyei waac, benx ga'naaiv ziec bun Tin-Hungh. Aengx baaux nzunc oc. Mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv, bieqc taux Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo dorh qiex bieqc daaih ceng Ziouv, bieqc taux Tin-Hungh nyei singx dinc. Fongc horc mbuo nyei qiex ceng Ziouv, Benx ga'naaiv ziex bun Njoux Ziouv Tin-Hungh, oix fongc horc ceng Ziouv nyei waac. Benx ga'naaiv ziex bun Tin-Hungh. Mbuo dorh mbuo nyei qiex bieqc daaih ceng mbuo nyei Ziouv, benx ga'naaiv ziex bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh maiv longc mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv. Tin-Hungh oix longc mbuo nyei qiex ceng mbuo nyei Tin-Hungh hnangv oc. Liuz naaiv diuh aengx yiem 28 naaiv diuh gorngv, Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv oc. Diuh gorngv mbuo gengh hiuv duqv Giduc, Ziouv Yesu Giduc yietc liuz ziangh jienv. Mbuo lomh nzoih aengx juangc jienv caux jienv yie baaux naaiv diuh oc. Yietc, i, buo. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv zuoqc yie yiem zuiz cuotv daaih, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daaih nyei qaqv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bungx nqoi biaux duqv ndutv mienv nyei hungh, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Aengx baaux nzunc oc. Yie gengh hiuv Giduc yietc liuz ziangh jienv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv zuoqc yie yiem zuiz cuotv daaih, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Giduc nyei hatc maaz hingh jiex daaih nyei qaqv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yie ziouc duqv bungx nqoi biaux duqv ndutv mienv nyei hungh, yie nyei hnyouv ceng Ziouv. Yesu Giduc nyei hatc maaz tengx yie hingh jiex mienv nyei hungh. Yie ziouc duqv bungx nqoi biaux duqv ndutv mienv nyei hungh. Yie nyei hnyouv za'gengh ceng Ziouv, yie za'gengh ceng Ziouv. Ih ndorm mbuo za'gengh ceng Ziouv oc. Hnangv naaic mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv yaac muangx Ziouv nyei waac oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv caux jienv yie daux gaux oc. Tov Tin-Hungh dorh mbuo ih ndorm yiem naaiv ceng mbuo nyei Ziouv. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc Diex, dor-ziec haic Ziouv, meih ziangh jienv nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, nernh jiex nyei Ziouv, meih mv goiv yienc nyei Ziouv, yie mbuo za'gengh ceng meih Ziouv camv haic, weic zuqc yie mbuo baamh mienh, yie mbuo benx zuiz gunv jienv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo maiv hiuv duqv meih Ziouv. Mv baac meih Ziouv ganh bun yie mbuo lorz buatc meih daaih, sienx kaux meih daaih. Ih ndorm yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, duqv bun qangx yie mbuo yiem naaiv aengx duqv gapv doic, mv gunv yietc dauh yiem yietc dauh nyei biauv, yie yaac yiem naaiv dorh jienv ninh mbuo buoqc zaangc meih Ziouv yiem ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ziouv Yesu aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo maaih qangx duqv hnangv nor buangh doic, yaac duqv hnangv nor laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh juangc jienv gapv hnyouv ceng meih Ziouv. Mv gunv yie mbuo yiem haaix norm dorngx, Ziouv nyei waac gorngv yietc dauh fai i dauh gapv zunv, yie mbuo nyei qiex ceng Ziouv nyei wuov, Ziouv a'hneiv haic duqv zipv njang-laangc yiem yie mbuo nyei ceng nyei qiex. Ziouv aac, mv gunv ih ndorm norm ziangh hoc yie mbuo oix longc ziepc zuoqv nyei hnyouv daaih ceng meih Ziouv, mv baac maaih hmuangx nyei qaqv, maaih yie mbuo nyei apv eix, maaih yie mbuo baamh gen nyei gong fai nyungc-nyungc daaih torngv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo maiv haih longc ziepc zingx nyei hnyouv fai longc ziepc zuoqv nyei hnyouv daaih ceng Ziouv. Ziouv Yesu aac, tov meih guangc nzengc mv deix yietc zungv zuiz. Tov meih bun yie mbuo nyei cing-nzengc nyei hnyouv bieqc daaih ceng meih Ziouv Tin-Hungh, baaix meih Ziouv Tin-Hungh yiem norm ziangh hoc, bun yie mbuo za'gengh longc ziepc zuoqv nyei hnyouv, ziepc nzingx nyei hnyouv daaih muangx Ziouv nyei waac, daaih ceng meih Ziouv, taaih Ziouv, bun Ziouv nyei mbuox za'gengh duqv zipv njang-laangc yiem ih ndorm yie mbuo zoux nyei gong. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv ganh Singx Lingh dorh jienv yie yiem naaiv dorh jienv deix mienh muoz ceng Ziouv Tin-Hungh, yaac bun mbuo yie mbuo za'gengh maaih ziepc zuoqv nyei ceng Ziouv. Yaac tov Ziouv dorh jienv yie yiem naaiv ih ndorm zoux norm maaih mienh yiem naaiv taan Ziouv nyei waac, mv baac tov Ziouv Singx Lingh, Ziouv nyei waac ganh yiem yie nyei nzuih gorngv cuotv daaih yaac za'gengh zuqc Ziouv nyei waac, maiv pien fai mv pienx Ziouv nyei waac, bun yie mbuo mienh muoz yaac duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, laengz zingh haic norm ziangh hoc yie mbuo tov fungc bun Ziouv dorh yie mbuo yiem naaiv kuaaiv yie mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv aengx baaux diuh nzung oc. Yiem naaiv nzung ndaauv sou, ih zanc mbuo maaih sou nor mbuo kuaai duqv sou daaih baaux caux jienv yie baaux oc. Yiem naaiv nzung ndaauv sou 232 wuov diuh oc. Nzung ndaauv yiem 232. Baaux liuz mv diuh nzung mbuo yaac caux jienv yie muangx deix Ging-Sou nyei waac oc. Zuov jienv meih mbuo maaih nyei nor mbuo kuaai daaih oc, kuaai daaih caux jienv yie baaux. 232 nzung ndaauv oc. 232 nzung ndaauv mbuo juangc jienv caux jienv yie baaux oc. Naaiv gorngv yie gengh taaih Ziouv ziepc zuoqv hnyouv baaix ceng maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Yie gengh taaih Ziouv ziepc zuoqv hnyouv baaix ceng maaih hatc maaz nyei Tin-Hungh. Laaix Tin-Hungh ninh gengh hnamv yie, hnamv dauh dauh lungh ndiev nyei mienh, maiv gunv mienh jomc mienh fai mienh maaic mienh, yaac maiv nqemh mbuo mienh waaic mienh. Ziouv ceix en yie, bun ninh nyei Dorn zoux hungh njoux lungh ndiev maanc mienh, bun dauh dauh zoux orv nyei mienh guaix hnyouv nzuonx sienx Ziouv Yesu, yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc, za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc, yietc liuz ziangh jienv nyei siang-maengc. Laaix hnangv naaiv meih gunv bungx hnyouv kaux mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc ziouc maiv zuqc mienh gorngv meih bungx hnyouv Ziouv Yesu. Baamh gen maaih maiv haaix dauh hnamv mienh ndongc Ziouv Yesu hnamv maanc mienh. Hnamv maiv gunv zoux orv nyei mienh, yaac hnamv yie zoih waaic nyei mienh. Win-wangc ninh yaac hnamv fih korv-lienh. Ninh za'gengh hnamv mbuo taux daauh, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo. Gengh buatc mbuo nyei Zaangc Diex hnamv mbuo oc. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv mbuo duqv caux jienv yie baaux nzung jiex daaih ih zanc mbuo jiez gorn mbuo caux jienv yie lomh nzoih mangc deix Ging-Sou nyei waac oc. Mangc deix Ging-Sou nyei waac, mbuo mangc gaax Ging-Sou ih ndorm gorngv taux mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux nduov wuov lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx oc. Lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx. Aeqv, nyei hnoi wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux lingh wuonh daic fai lingh wuonh yiem nyei dorngx oc. Liuz jiex daaih naaiv nqaeqv yietc norm leiz-baaix nyei, yie mv duqv dorh mbuo hoqc deix Ging-Sou aqv. Liuz ih hnoi mbuo aengx hoqc jienv mingh, borqv jienv mingh gorngv taux lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx. Aeqv, sienx Tin-Hungh nyei mienh caux maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, aeqv, lingh wuonh hnangv haaix nor duqv hitv kuonx? Lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx yiem haaix? Sienx Tin-Hungh nyei mienh lingh wuonh nyei dorngx hitv kuonx yiem haaix? Liuz aeqv, maiv sienx nyei mienh nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx yiem haaix? Ih ndorm mbuo daaih mangc gaax orqc. Mbuo daaih caux jienv yie mangc naaiv deix, naaiv kang Ging-Sou nyei waac mangc gaax ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv haaix nor orqc. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo juangc jienv caux jienv yie koi Ging-Sou yiem wuov Lugaa Sou oc. Lugaa Sou 16 zaang 29 yiemc mingh taux 26 yiemc oc. Haaix dauh bieqc daaih jai mbiouh mbiouh wuov? Aeqv, mbuo guon jienv oc, dauh bieqc daaih nor mbuo guon jienv waac nor wuov mbuo lomh nzoih caux jienv yie koi Ging-Sou yiem Lugaa Sou 16 zaang, 16 zaang 19 mingh 26 yiemc. Aeqv, mbuo daaih mangc mbuo nyei hoc-dauh ih ndorm yie gorngv mbuox meih mbuo nyei orqc. Lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx. Liuz da'yietv kang mbuo mangc taux gorngv wuov kuv mienh nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx. Maaih i kang orqc. Da'nyeic kang se gorngv taux wuov orqv mienh nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx. Orqv mienh fai maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh hitv wuov nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx. I nyungc maaih lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx mv baac mangc gaax ninh duqv, ninh hnangv haaix nor orqc. Mbuo daaih mangc naaiv Lugaa Sou 16 zaang, sou pin se yiem wuov 1534 wuov pin oc. 1534 wuov pin oc. Aeqv, mbuo doqc jiex mingh yiem 1535 wuov pin nyei ga'ndiev juoqv wuov. Aeqv, liuz aengx jiex mingh faaux mingh, faaux mingh wuov doqc jienv wuov 19 wuov yiemc se yiem wuov nitv jienv mbuo nyei sou mbu'ndongx gu'nyuoz naaiv. Aeqv, yiem ndiev juoqv daaih, liuz jiex yie gorngv wuov se 16 wuov zaang se yiem 1534 wuov pin, mv baac mbuo doqc yiem 1535 wuov pin ga'ndiev juoqv liuz mbuo aengx doqc jienv faaux gu'nguaaic mingh orqc. Ninh mv gaengh nzengc yiem mbuo nyei mbiaauc bung wuov oc. Yiem mbuo nyei mbiaauc bung wuov pin sou wuov oc. Lugaa, Kuv Fienx Sou, Lugaa duqv fiev taux naaiv dauh, nduov wuov hnoi yie mbuo yaac duqv gorngv jiex nyei orqc, Laa^saa^latv caux butv-zoih mienh. Liuz mv nzunc hnoi mbuo gorngv taux hitv kuonx nyei, lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx se yiem haaix. Liuz mv nzunc hnoi mbuo daaih doqc taux naaiv, doqc taux naaiv kang Ging-Sou liuz mbuo daaih mbuo tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Mbuo daaih lomh nzoih juangc jienv caux yie mangc oc. Naaiv se nduov wuov Lugaa duqv fiev taux i dauh mienh nyei zorng-zengx nyei jauv fai bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh se mingh yiem haaix. Dongh wuov zanc Apc^laa^ham nyei ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh yiem haaix? Dongh wuov ninh mbuo sienx Tin-Hungh fai ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh wuov deix mienh, ninh mbuo nyei lingh wuonh yiem haaix? Liuz aeqv, mv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh nyei lingh wuonh yiem haaix? Naaiv se gorngv taux loz-hnoi nyei ziangh hoc. Ih jaax hnoi nyei ziangh hoc nor ninh mv zeiz hnangv naaiv. Dangh mbuo mangc jienv Ging-Sou mingh, maaih jienv Ging-Sou gorngv jienv mingh oc. Liuz mbuo daaih mangc gaax, loz-hnoi dongh wuov Yesu mv gaengh njiec baamh gen nyei ziangh hoc, fai yiem wuov Yesu maiv gaengh duqv cuotv seix nyei ziangh hoc, daaih mv douc wuov, daaih njoux lungh ndiev mienh mv douc wuov, ninh mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix mienh daic mingh nyei lingh wuonh se yiem haaix norm dorngx? Liuz mbuo daaih mangc naaiv Lugaa Sou ninh gorngv mbuox mbuo oc. Yiem naaiv Lugaa duqv dorh naaiv daaih beiv taux mbuox mbuo, ninh yiem 19 yiemc ninh gorngv, maaih dauh domh butv-zoih mienh zuqv ciouh zuqv dunc nyei lui-houx hnangv. Hnoi-hnoi nyanc orv hopv diuv njien-youh haic. Nyic ziemc. Aengx maaih dauh ndortv naanc mienh, mbuox heuc Laa^saa^latv, butv faang butv laaix, buangv nzengc yietc sin. Mienh zanc-zanc dorh ninh mingh taux wuov dauh butv-zoih mienh nyei gaengh ndaangc. 21, zuov hnangv ndortv, zuov hnangv hmueiv ndortv nyaanh, juv yaac daaih mbieqc ninh nyei faang. Zoux gau, naaiv dauh ndortv naanc mienh daic mi'aqv. Fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix ngaeqv, Apc^laa^ham, yiem nyei dorc, yiem. Butv zoih mienh yaac daic mi'aqv, biopv jienv ninh. 23, ninh mingh yiem gen, zuqc diev mun diev kouv. Ninh ziouc cau hmien buatc Apc^laa^ham yiem go nyei, yaac buatc Laa^saa^latv caux Apc^laa^ham yiem wuov. 24, ninh ziouc heuc Apc^laa^ham, Ong aac, tov korv-lienh yie, mbuox yie, mbuox Laa^saa^latv daaih longc buoz, longc buoz-ndoqv coqv wuom daaih ndiepv yie nyei mbienc laangh deix, weic zuqc yiem naaiv douz buov jienv yie mun haic, kouv haic. 25, Apc^laa^ham dau ninh, Fun aac, meih oix zuqc jangx taux meih yiem seix zaangc wuov zanc, meih nyungc-nyungc yaac duqv longx haic. Laa^saa^latv yaac kungx duqv waaic nyei hnangv. Ih zanc Laa^saa^latv duqv longx njien-youh haic aqv. Daaux nzuonx meih ih zanc zuqc siouc kouv. 26, corc aengx maaih zungx, maaih nyungc maaih zungx, maaih diuh domh zungx oc, maanc zungx ndo haic, nqaeqv jienv. Haaix dauh yiem naaiv bung oix jiex mbuo wuov bung, jiex maiv duqv. Haaix dauh yiem wuov bung oix jiex yie mbuo naaiv bung, yaac jiex maiv duqv. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Tov Singx Lingh dorh mbuo muangx naaiv douc Ging-Sou nyei waac, tengx mbuo yaac maaih camv norm dorngx Ging-Sou njaaux mbuo nyei oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, meih ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, meih bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc duqv meih nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, meih nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, weic yie mbuo se meih nyei naamh nyouz. Meih zipv yie mbuo bieqc daaih benx meih nyei naamh nyouz. Yie mbuo yaac duqv meih zoux yie mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo laengz zingh haic, yie mbuo duqv buatc taux naaiv douc Ging-Sou orn taux yie mbuo nyei hnyouv. Se gorngv yie mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv gan longx meih Ziouv, yie mbuo yiem nyei dorngx fai yie mbuo mingh nyei dorngx za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Ziouv aac, hnangv naaiv yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo oix bieqc hnyouv taux naaiv douc Ging-Sou mv baac yie mbuo ganh baamh mienh hnangv. Yie mbuo zuiz nqaeqv jienv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo za'gengh aqc duqv bieqc hnyouv. Maaih ziangh hoc yie mbuo nyei apv eix gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maiv bieqc hnyouv fai dorh ziex nyungc jauv daaih torngv jienv yie mbuo ganh nyei maengc. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo daux gaux, tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yiem norm ziangh hoc haih muangx naaiv douc Ging-Sou haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv yaac lengc jeiv nyei dorh jienv yie haih gorngv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih weic bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv, gorngv duqv mengh, yaac maiv pien maiv aaux Ziouv nyei waac. Ziouv aac, ih ndorm norm ziangh hoc lengc jeiv nyei Ziouv zoux Ziouv, zoux fin-saeng, Ziouv ganh zoux fin-saeng, Ziouv nyei Singx Lingh ganh njaaux yie mbuo yiem norm ziangh hoc norm qangx. Yie mbuo fungx nzengc bun Ziouv Yesu meih dorh yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic. Tov Ziouv dorh yie mbuo taan naaiv douc Ging-Sou nyei waac bun yie mbuo muangx liuz haih duqv bieqc hnyouv, za'gengh duqv zipv Ziouv nyei fuqv yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Norm ziangh hoc fungx douc Ging-Sou bun Ziouv dorh yie mbuo yiem naaiv, bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih juangc jienv caux jienv yie mangc gaax naaiv douc Ging-Sou naaiv ninh gorngv haaix nyungc orqc. Liuz naaiv ninh mbuo gorngv taux yiem naaiv douc Ging-Sou naaiv se gorngv taux nyei se zinh ndaangc wuov jaax lungh ndiev orqc. Zinh ndaangc wuov douc, zinh ndaangc wuov kang nyei, wuov kang, wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc hnangv, mv zeiz ih jaax nyei ziangh hoc orqc. Liuz yiem naaiv jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc nor, yiem naaiv ninh mbuo gorngv taux yiem naaiv 1534 mingh 51 nyei ndo wuov ndaangc Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix. Mbuo gorngv, ninh mbuo gorngv ndo wuov ndaangc Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix, ninh mbuo gorngv ih zanc ninh mbuo gorngv taux ndo wuov yiem wuov zinh ndaangc naaic ninh mbuo gorngv taux BC oc. BC naaic se zinh ndaangc maengx Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix 500 hnyangx jiex daaih taux yiem wuov, yiem naaiv mbuo saauv jienv mingh yietc i buo nor mingh taux 1500 ndo wuov lengh hnyangx nyei dorngx Ziouv Yesu cuotv seix daaih naaiv hingv naaiv deix dongh mv buonv Ging-Sou naaiv, dongh mv norm mv deix qangx naaiv nor nyei ziangh hoc, Apc^laa^ham, gorngv taux Apc^laa^ham nyei ziangh hoc fai gorngv taux mv deix jauv nyei ziangh hoc naaiv oc. Liuz mingh taux naaic oc. Liuz Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix nyei naaiv douc, naaiv kang lungh ndiev nor, mv douc Ging-Sou naaiv ninh duqv gorngv taux Apc^laa^ham nyei ziangh hoc hnangv, mv zeiz gorngv taux ih zanc mbuo nyei ziangh hoc. Liuz gorngv taux Apc^laa^ham, yiem naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv taux Apc^laa^ham nyei ziangh hoc se ndo wuov yiem naaic duqv aengx dorh naaiv douc Ging-Sou daaih beiv taux gorngv mbuo lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx se gorngv taux zinh ndaangc nyei, maaih zinh ndaangc nyei jauv daaih oc. Zinh ndaangc naaic douc nor, naaiv haaix dauh dongh wuov kuv mienh, ninh mbuo heuc kuv mienh. Kuv mienh se sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, fungx nzengc ninh mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nyei mienh, za'gengh zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Liuz aeqv, dongh wuov, dongh ndo wuov ninh gorngv taux Janx nyei waac gorngv người bất nghĩa fai ndo wuov bất nghĩa naaic se mbuo gorngv taux ninh mbuo kuv mienh nyei lingh wuonh oc, ninh mingh duqv yiem dongh naaic norm dorngx. Dongh wuov Ging-Sou gorngv taux, jang mbuo doqc jienv njiec gorngv ninh gorngv taux yiem naaiv 26 wuov yiemc wuov, ih ndorm mbuo oix longc nyei yiem 26 yiemc naaiv oc, ninh gorngv maaih maanc zungx, maaih norm domh zungx se domh zuonx oc, ninh gorngv taux domh zuonx nqaeqv jienv. Liuz aeqv, wuov maengx bung naaic, ndo wuov Apc^laa^ham yiem nyei dorngx, aeqv, ndo wuov, wuov bung aeqv, yaac ndo wuov wuov dauh butv zoih mienh yiem nyei dorngx, ninh gorngv douz ziec jienv nyei dorngx, kouv nyei dorngx. Liuz aeqv, mbuo nyei lingh wuonh naaic maaih dorngx hitv kuonx yiem naaic oc. Hitv kuonx yiem naaic, mv baac dongh wuov m'jaax lungh ndiev naaic, ninh mbuo nyei, ndo wuov yiem Apc^laa^ham fai yiem loz-hnoi m'jaax lungh ndiev naaic, haaix dauh sienx Tin-Hungh naaic, mingh yiem nyei dorngx naaic longx nyei dorngx, yietc zungv yiem naaic, ndo wuov njiec hnangv ei naaiv Lugaa Sou nor, yietc zungv njiec yiemh gen oc, njiec yiemh gen daic mingh, mingh yiemh gen. Mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv, ndo wuov, Ziouv Tin-Hungh bun Apc^laa^ham yiem nyei dorngx se yiem kuh yiem nyei dorngx oc, mv maaih douz, mv maaih nyungc, maaih baengh orn, maaih njien-youh nyei dorngx. Liuz Laa^saa^latv daic mingh yietc caux ninh yiem naaic. Liuz duqv njien-youh yiem seix zaangc naaic, Laa^saa^latv naaic mv duqv njien-youh yietc deix. Butv faang butv laaix naaiv, ninh mbuo Janx nyei waac nor ninh mbuo mv gorngv butv faang, Janx nyei waac ninh mbuo kungx gorngv butv laaix hnangv oc, butv laaix hnangv. Liuz aeqv, yiem naaic butv zoih mienh nyei, butv zoih mienh se ndo wuov mv bangc Tin-Hungh, mv kaux Tin-Hungh nyungc zeiv, ninh mbuo ndo wuov Lugaa duqv fiev daaih gorngv taux se hnangv nor oc. Mv bangc Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh, mv baac ninh butv zoih nyei, mv baac ninh mv sienx Tin-Hungh. Liuz ninh daic mingh njiec yiemh gen, zuqc siouc kouv, zuqc douz buov nyei dorngx, zuqc yiem naaic, ninh yaac maaih dorngx hitv jienv yiem naaic nyei, mv baac zuqc douz buov, zuqc hitv ndo wuov mun oc. Liuz yiem naaic mbuo sienx nyei mienh hnoi mbuo duqv ndo wuov Tin-Hungh dorh mingh yiem ndo wuov kuh yiem nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx. Naaic norm dorngx yaac benx mbuo zinh ndaangc jaax lungh ndiev nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx oc. Yiem naaic caux Apc^laa^ham yiem naaic oc, yiem Apc^laa^ham nyei huingx, yiem Apc^laa^ham yiem nyei dorngx, Tin-Hungh dorh ninh mingh yiem norm dorngx. Apc^laa^ham se za'gengh sienx nzengc Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nzengc. Yietc zungv mbuo hnamv taux Apc^laa^ham nor, yiem seix zaangc wuov, ninh nyei lingh, ninh mv gaengh daic nyei ziangh hoc wuov, ninh yiem seix zaangc mbuo buatc nyei fai? Ninh duqv dauh dorn Tin-Hungh ndo wuov ceix bun ninh nduqc nduqc dauh dorn heuc I^saangc oc. Mbuo jangx duqv nyei heuc I^saangc. Tin-Hungh heuc ninh zoux nyungc nor, Tin-Hungh heuc ninh dorh mingh ziec bun Tin-Hungh, buov ziec Tin-Hungh. Meih nyei nduqc dauh dorn hnangv Tin-Hungh seix ninh dorh buov ziec Tin-Hungh. Ninh laengz nyei fai? Ninh laengz jienv oc, ninh laengz nyei. Ninh dorh jienv ndo wuov ninh nyei dorn ceix ziangx ziec dorngh, dorh ninh nyei dorn mingh an ziec dorngh buov aqv. Za'gengh buov aqv. Nduqc dauh dorn hnamv daaih mbuo ni mbuo zoux nyei fai? Hnamv daaih mbuo maaih 10 dauh mv baac Tin-Hungh heuc mbuo dorh yietc dauh mingh buov ziec Tin-Hungh. Hnamv daaih mbuo za'gengh haiz nziex mbuo haih duqv oc. Gorngv 10 dauh nor nziex haih bun dauh nyei Tin-Hungh nyei, haih dorh mingh buov Tin-Hungh heuc mbuo zoux nor mbuo za'gengh haih zoux nyei. Mv baac yietc dauh naaic mbuo nor mbuo yiem naaiv baamh gen ih jaax nyei ziangh hoc fai mv norm ziangh hoc naaiv, hnamv daaih mv haih zoux aqv oc. Hnamv daaih za'gengh mv haih zoux aqv. Hnamv Tin-Hungh ndongc haaix mv baac laengz bun Tin-Hungh, heuc Tin-Hungh bun haaix nyungc ganh nyungc. Tov Tin-Hungh bun yie longc ganh nyungc ziec hnangv, yie mv dauh dorn za'gengh mv bun aqv. Mbuo nor mbuo hnamv daaih hnangv nor. Mv baac Apc^laa^ham ninh hnamv nzengc Tin-Hungh, sienx nzengc Tin-Hungh, ninh za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnangv Tin-Hungh mv bun ninh nyei dorn zuqc mietc, Tin-Hungh mv bun ninh nyei dorn zuqc daic. Tin-Hungh mbenc ziangx, buatc ninh za'gengh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh mbenc ziangx bun dauh yungh dorn daaih weic yungh nduov weic tiuv ninh nyei dorn nyei maengc cuotv daaih oc. Liuz aeqv, mbuo, ninh yaac maaih waac gorngv taux mbuox Apc^laa^ham, yie buatc meih za'gengh hnamv nzengc yie. Aeqv, ni, mv dauh yungh dorn naaiv yie mbenc ziangx bun meih oc. Hnangv nor, liuz mbuo za'gengh buatc dongh wuov jaax lungh ndiev nyei ziangh hoc ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se, yie gorngv deix naaic bun Apc^laa^ham nyei maengc bun mbuo muangx hnangv. Mv baac zien nor ih hnoi mbuo oix gorngv nyei se dongh wuov kuv mienh fai sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh yiem dongh Ziouv Yesu mv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc, ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx se yiem haaix? Yiem Apc^laa^ham yiem nyei dorngx, njien-youh nyei dorngx oc. Naaiv mbuo buatc taux hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo mingh taux mangc teix dongh wuov Lugaa 23 zaang oc. Mbuo caux yie kuaai 23 zaang daaih mbuo mangc deix. Lugaa 23 zaang. Lugaa 23 zaang 43 yiemc. 43 yiemc mbuo mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc orqc. 43 yiemc. Ih jaax mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh, Ziouv Yesu njiec taux baamh gen nyei ziangh hoc, yiem mv norm dorngx Ging-Sou naaiv ninh gorngv taux orqc, Ziouv Yesu njiec taux baamh gen daaih nyei ziangh hoc, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx yiem haaix? Mv nzunc hnoi mbuo daaih lorz Tin-Hungh, mbuo sienx ih zanc ih jaax nyei ziangh hoc. A'jang mbuo gorngv taux loz-hnoi, loz-hnoi dongh wuov mv gaengh, Ziouv Yesu mv gaengh njiec baamh gen, mv gaengh daaih njoux zuiz-mienh, mv gaengh daaih njoux mbuo nyei ziangh hoc nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx. Liuz mv norm ziangh hoc mbuo gorngv taux ih jaax hnoi mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx yiem haaix? Naaiv mbuo daaih mangc taux yiem naaiv orqc. Ndau wuov Lugaa Sou 23 zaang 43 yiemc, yiem yietc sou-pin yiem 1551 wuov pin, 51 wuov pin, 1551 wuov pin, 43 wuov zaang, 43 wuov yiemc, 23 zaang 43, 23 aengx 43 oc. 43 yiemc oc. Yiem naaiv Yesu gorngv, Yesu dau ninh, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Yiem naaiv kang Ging-Sou se Ziouv Yesu duqv ding jienv ziepc nzaangc jaax wuov zanc, maaih i dauh janx-zaqc yiem wuov. Ninh mbuo zorqv i dauh janx-zaqc ding jienv yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien ga'hlen, maaih dauh yiem zaaix, maaih dauh yiem mbiaauc oc. Ding jienv naaic liuz, naaic deix i dauh zaqc baeng fai zaqc, zoux zaqc nyei mienh. Liuz maaih dauh gorngv, Ziouv Yesu aac, meih haih zoux duqv nyungc-nyungc nyei. Ih zanc meih njoux yie mbuo, aengx liemh meih ganh njoux maah! Ziouv Yesu hnangv nor dau ninh. Ziouv Yesu dau gorngv, nduov Yesu mv dau ninh orqc. Liuz nduov ga'hlen aengx maaih dauh gorngv, Meih naaic dauh gorx aac, fai nduov youz aac, meih mv hiuv duqv mbuo dingc zuiz naaiv zic duqv nyei. Mv baac Ziouv Yesu ninh maiv zoux dorngc haaix dauh. Ninh dingc zuiz naaic za'gengh maiv horpc. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mbuox wuov dauh janx-zaqc, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx. Naaiv norm orn-lorqc huingx ninh mbuo duqv porv mengh gorngv taux ih zanc mbuo sienx Yesu mienh nyei lingh wuonh yiem nyei dorngx. Haaix dauh maiv gaengh sienx, maiv nduov, mv zeiz mv gaengh sienx oc, yie gorngv dorngc mi'aqv oc. Ih zanc Ziouv Yesu mv gaengh daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc, naaiv deix nduov, yietc zungv yiem sienx mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo ei jienv yietc Ging-Sou porv mengh gorngv, mbuo sienx Yesu nyei mienh daic mingh nyei lingh wuonh aeqv, mingh yiem naaiv norm dorngx. Naaiv norm dorngx naaiv maaih eix leiz gorngv taux maiv gaengh za'gengh yiem wuov tin-dorngh. Naaiv mbuo mangc taux yiem naaiv ninh mbuo porv mengh gorngv taux naaiv maiv za'gengh gaengh yiem taux wuov tin-dorngh. Liuz aeqv, mbuo buatc taux yiem naaiv Yesu dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc nyei huingx. Ih zanc naaiv mbuo sienx nyei mienh naaiv mbuo daic mingh mbuo maiv zuqc mingh hnangv nduov zinh ndaangc hnoi mbuo nyei lingh wuonh naaic oc. Mv hnangv zinh ndaangc hnoi nor, Apc^laa^ham mingh yiem Apc^laa^ham yiem nyei dorngx se njiec yiemh gen mingh oc. Liuz nyei naaiv E^fe^so Sou, mv zeiz, Ko^lin^to Sou, Baulo duqv porv mengh gorngv taux yiem naaiv dauh nduov fin-saeng oc, ninh duqv zaah mangc fai ninh duqv nduov porv mengh taux naaiv Ko^lin^to Sou, da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'nyeic yiemc caux wuov da'feix yiemc wuov. Mv dauh fin-saeng nyei mbuox naaiv yie yaac doqc mv nangc cuotv oc. Naaiv ninh mbuo fiev diengx aengx naaiv ninh nyei mbuox se ninh se ngei, ninh se yiem wuov ninh nduov hnangv mbuo mienh waac gorngv ngei dei wuov oc, ninh nduov benx yangh yinh fai wuov oc. Naaiv ninh nyei mbuox nor Wing, William Madona nor oc, Madona. Liuz ninh nyei mbuox hnangv nor, mv dauh fin-saeng naaiv ninh njaaux taux, ninh porv mengh taux mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux nduov maaih da'yietv kang tin-dorngh oc. Ninh porv mengh taux yiem naaiv Ko^lin^to mv douc Ging-Sou ninh gorngv da'yietv kang tin-dorngh se nduov yiem mbuo mangc jienv ndau kang guaaic lungh maeng naaiv oc. Ninh gorngv mangc jienv lungh maeng, mbuo buatc lungh maeng nyei naaiv kang naaiv. Ninh porv mengh taux gorngv hnangv nor. Da'nyeic kang nor yiem dongh nduov yiem wuov, da'yietv kang se yiem taux nduov mbuo nyei naaiv norm lungh dongh wuov ih zanc mbuo mangc jienv norm ndau naaiv ninh maiv zeiz gorngv hnangv mbuo hnamv mbuo mv bieqc hnyouv mbuo mv buatc jiex, mbuo mv zaah lungh ndiev nyei mienh nor ninh mbuo mv zaah norm lungh ndau naaiv ninh hnangv nor yiem naaiv nyei mienh nor ninh mbuo gorngv, mbuo haaix dauh yaac hnangv nor, yie yaac hnangv nor hnamv. Yie gorngv norm lungh naaiv ninh mbuo haiz loz-hnoi mienh gox mienh gorngv norm lungh naaiv maaih ga'naaiv dengv jienv, maaih ndiouh dengv jienv, liuz aeqv, nduqc nduqc norm ndiouh dengv jienv hnangv. Maaih deix yaac gorngv maaih ndiouh dengv jienv nyei. Liuz maaih deix gorngv maaih nduqc nduqc norm ndiouh dengv jienv hnangv. Liuz aeqv, se norm ndiouh naaic ninh, naaiv norm ga'naaiv naaic ninh guinh guinh oc, guinh gau norm ndiouh naaic ninh haih jiex nyei, jiex jiex aiv jienv njiec fai ninh haih ndutv nyei nor oc. Maaih deix hnangv nor gorngv. Liuz aeqv, ninh mbuo zaah lungh ndiev nyei mienh ninh mbuo gorngv, naaiv maaih ga'nduov qiex beu jienv oc, maaih qiex beu jienv. Aeqv, ninh mbuo gorngv taux mv deix qiex naaiv ninh se zorqv mv norm lungh ndau dingh jienv naaic ninh mv haih mingh, ninh mv haih ndortv, ninh mv haih faaux mv haih ndortv oc. Hnangv naaic nor liuz aeqv, naaiv dauh fin-saeng ninh duqv porv mengh gorngv, naaiv kang lungh mbuo nyei da'yietv nzaangc, Baulo gorngv taux da'yietv fai Baulo gorngv maaih da'faam nzaangc tin-dorngh nor aeqv, ninh hnamv taux gorngv naaiv maaih da'yietv kang tin-dorngh nor aeqv, da'yietv kang se dongh naaic, nduov qiex beu jienv mbuo nyei norm qiex naaiv, beu jienv lungh ndau norm qiex naaiv, ninh dingh jienv norm lungh naaiv oc. Da'nyeic kang se mbuo mangc buatc gu'nguaaic lungh maeng nyei naaic nor oc. Ninh gorngv mangc taux dongh lungh maeng nyei naaic, mbuo mangc taux mbuo nyei m'zing mangc buatc lungh nziem maeng nyei naaic nor oc. Liuz da'faam kang nor cingx daaih yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh. Baulo gorngv naaiv oc, hnangv Baulo gorngv nor oc. Mbuo daaih kuaai naaiv da'yietv, da'nyeic Ko^lin^to oc, da'nyeic Ko^lin^to, nduov 12 zaang oc. Da'nyeic Ko^lin^to 12 zaang da'nyeic yiemc. Mbuo mangc gaax Baulo gorngv haaix nyungc oc. Yiem 1713 wuov pin, Mbuo nyei sou-pin naaic yiem 1713 wuov pin. Yiem da'nyeic Ko^lin^to fienx, Baulo duqv fiev bun Ko^lin^to jiu-baang mbuox taux ninh mbuo gorngv Ziouv ninh porv mengh taux naaiv kang jauv oc. Yiem 12 zaang da'nyeic yiemc, yiem mbuo nyei Ging-Sou yiem mbiaauc wuov bung wuov pin oc. Yiem da'nyeic wuov norm dorngx, da'nyeic wuov pin wuov yiemc mingh oc. Liuz mbuo lomh nzoih juangc jienv caux jienv yie muangx gaax naaiv kang Ging-Sou ninh gorngv haaix nyungc. Yie hiuv duqv dauh Giduc mienh zinh ndaangc 14 hnyangx, Tin-Hungh zipv faaux taux da'faam nzangh tin-dorngh. Yie maiv hiuv duqv liemh sin mingh fai maiv mingh, Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Da'faam yiemc, yie hiuv duqv Tin-Hungh zipv naaic dauh mienh mingh orn-lorqc huingx. Mv baac yie aengx gorngv liemh sin mingh fai maiv mingh, yie maiv hiuv. Kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Yiem da'feix yiemc, yiem wuov ninh haiz dongh baamh mienh liemh maiv maaih waac gorngv, yaac gorngv maiv duqv nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux Baulo duqv porv, duqv gorngv mengh taux gorngv naaiv maaih da'faam nzangh tin-dorngh oc, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh yiem da'wuov ninh gorngv taux yiem orn-lorqc nyei huingx. Baulo yaac duqv gorngv taux mv dauh mienh naaiv duqv mingh yiem naaic norm huingx, se benx da'wuov da'faam nzangh tin-dorngh se ei ninh mbuo mangc porv mengh Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo gorngv taux mv nzangh tin-dorngh naaiv za'gengh yiem Tin-Hungh yiem nyei wuov nzangh. Ei mbuo mangc a'jang wuov dauh fin-saeng ninh porv wuov oc, porv mengh yiemc Ging-Sou naaiv ninh gorngv naaic nzangh tin-dorngh nor za'gengh mingh taux Tin-Hungh wuov kang tin-dorngh mi'aqv. Aeqv, mbuo mangc taux a'jang ninh gorngv maaih da'yietv nzangh se yiem qiex beu naaiv norm lungh ndiev nyei ziangh nyei dorngx. Aeqv, nyungc zeiv oc, mbuo buatc ninh mbuo beiv taux nyungc zeiv nyei jauv oc, ninh mbuo porv mengh taux hnangv nor hnangv. Liuz da'nyeic wuov nzangh se yiem taux orn-lorqc nyei huingx. Aeqv, yiem orn-lorqc nyei huingx naaic nzangh se hnangv taux yiem taux nduov orn-lorqc nyei huingx. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mbuo sienx nyei mienh yietc zungv daic mingh nyei lingh wuonh naaiv duqv mingh hitv kuonx yiem naaic, zuov jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc oc. Liuz aeqv, ninh mbuo cingx daaih haih nduov Ziouv Yesu siemv liuz, yiem naaiv buangv naaiv 1000 hnyangx fai nyei jiex mingh nor, mbuo cingx daaih haih duqv mingh yiem wuov da'faam naaic nzangh tin-dorngh oc. Ei ninh mbuo porv mengh naaiv oc. Liuz mbuo mangc deix E^fe^so Sou ninh yaac gorngv taux gorngv, mbuo hnangv haaix nor deix oc. Ziouv Yesu nduov wuov, yiem naaiv baamh gen dongh wuov ninh zuqc mienh zorqv ding taux ding ninh daic wuov zanc wuov, ninh dangx qiex wuov zanc wuov oc. Ninh dangx qiex nyei ziangh hoc nor ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo daaih mangc naaiv E^fe^so Sou da'feix zaang da'betv mingh taux da'ziepc yiemc oc. E^fe^so da'feix zaang da'betv mingh taux da'ziepc yiemc. Yiem 1729 wuov pin. 1729 wuov pin. Yiem E^fe^so da'feix zaang nyei da'betv yiemc mingh taux da'ziepc yiemc oc. Buo yiemc. Yiem naaiv Baulo yaac fih hnangv nyei, Baulo gorngv hnangv oc. Da'betv yiemc ninh gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, ninh faaux hlang jiex nyei dorngx wuov zanc, ninh dorh zuqc caangv nyei mienh camv gan jienv mingh, yaac fungx zingh nyeic bun ninh, bun baamh mienh. Liuz yiem da'juov yiemc, ninh faaux hlang wuov zanc, wuov joux waac nyei eix leiz hnangv haaix nor? Ninh naaic mbuo, naaic Ko^lin, naaic wuov E^fe^so nyei jiu-baang mienh, eix leiz se ninh njiec taux baamh gen gauh aiv jiex, gauh aiv nyei dorngx ndaangc njiec daaih wuov dauh se dongh faaux gu'nguaaic zungv gauh hlang jiex zuangx lungh weic yiem buangv maanc muonc wuov dauh. Naaiv ninh mbuo porv mengh gorngv Ziouv Yesu daic maiv gaengh, Ziouv Yesu dangx qiex nyei ziangh hoc ninh gorngv, Aa Die aah! Ih hnoi yie tov jiu nyei lingh wuonh yiem Die nyei buoz-ndiev, yiem Die nyei buoz fai oc. Naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo porv mengh gorngv Ziouv Yesu daic nyei ziangh hoc naaic, ninh nyei lingh wuonh fai ninh njiec taux yiem baamh gen aiv jiex nyei dorngx, yiem norm dorngx nor ninh duqv dorh deix mienh nyei wuonh, dongh wuov sienx Tin-Hungh fai nyei mienh naaic deix nyei lingh wuonh, yietc zungv gan jienv ninh faaux dongh yiem guaaic hlang jiex nyei dorngx fai yiem orn-lorqc nyei huingx aqv oc. Aeqv, hnangv naaic ih zanc mbuo sienx nyei mienh, mbuo daic mingh mbuo cingx daaih mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih mingh wuov yiem wuov orn-lorqc nyei huingx, dongh Ziouv Yesu bun gorngv naaic norm huingx hnangv. Aeqv, mbuo maiv zuqc njiec taux dongh wuov yiemh gen fai Apc^laa^ham yiem nyei dorngx naaic aqv oc. Ninh mbuo gorngv hnangv nor oc. Ninh mbuo porv mengh Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo gorngv hnangv nor. Liuz laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo ih ndorm mbuo duqv mangc taux naaiv se yie mbuo, yie gorngv muonc deix nyei, yie naaiv ndaauv deix nyei oc. Liuz ih zanc mbuo aengx daaih mangc taux gorngv ndo wuov, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai ndo wuov hnangv Ging-Sou gorngv nor mbuo zoux orqv nyei wuov deix mienh nyei lingh wuonh se mingh haaix. Naaiv daaih bun mbuo beiv mangc deix yiem mbuo, mbuo orn deix mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx nyei mienh nor mbuo duqv hnangv nor mbuo haiz gauh orn deix mbuo nyei hnyouv oc. Liuz mv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo mingh nyei dorngx hnangv nor deix nor gauh orn duqv deix mbuo nyei hnyouv oc. Liuz mbuo daaih mangc deix yiem naaiv gorngv taux ndo wuov fih hnangv nyei lingh wuonh hitv kuonx, dongh wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx. A'jang mbuo mangc Lugaa Sou mbuo yaac duqv buatc deix nyei oc. Naaiv ih zanc naaiv yietc daaih fih hnangv nyei, mv deix mienh naaiv ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic yiem wuov loz-ngaengc buv Ging-Sou yiem a'jang mbuo mangc Lugaa Sou naaic ninh gorngv taux naaic deix mienh nyei lingh wuonh naaic, ninh mbuo yiem jienv naaic yiemh gen naaic zuov jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih gunv naaiv baamh gen. Ninh mbuo gorngv taux njiec taux naaiv baamh gen da'nyeic nzunc, gorngv taux yiem naaiv deix 1000 wuov deix 7 hnyangx nyei domh naanc zingh jiex liuz naaic, yiem nqa'haav naaic deix 7 hnyangx nyei domh naanc zingh jiex liuz naaic, Ziouv Yesu gorngv yiem naaiv Laauc Yaangh Sou ninh porv mengh gorngv taux maaih 1000 hnyangx nyei baengh orn nyei hnyangx naaic, baengh orn nyei 1000 hnyangx, mbuo sienx nyei mienh caux jienv Ziouv Yesu duqv yiem naaic gunv naaic norm, gunv naaiv norm baamh gen 1000 hnyangx, baengh orn njien-youh nyei hnyangx naaic. Dongh naaic dorh norm hnyangx naaic, domh deix mienh naaic mv sienx Tin-Hungh nyei mienh deix naaic, ninh mbuo mv duqv yiem naaic oc. Ninh mbuo mv duqv yiem naaic. Liuz aeqv, zuov taux dongh naaic deix hnyangx naaic jomc mingh, Ziouv Yesu cingx bun naaic deix mienh nzuonx daaih, nangh daaih, nangh daaih zoux nyungc. Maaih deix nangh daaih ninh mbuo zuqc siemv zuqc dingc zuiz. Norm ziangh hoc naaic se siemv nqa'haav laai nyei zuiz oc. Mbuo daaih mangc deix yiem naaiv Lugaa Sou, mv zeiz, yiem naaiv Laauc Yaangh Sou oc, 20 zaang da'hmz yiemc wuov caux 13 yiemc, 13 mingh taux 15 yiemc. Mbuo kuaai Laauc Yaangh Sou daaih mangc gaax oc. Mbuo maaih Ging-Sou wuov deix mbuo caux yie kuaai daaih doqc oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou 20 zaang. 20 zaang nyei da'hmz yiemc. Da'hmz yiemc liuz, doqc liuz da'hmz yiemc mbuo mangc gaax, mbuo mv doqc aqv oc, mbuo doqc ndaauv haic mv doqc aqv, mbuo doqc da'hmz yiemc liuz mbuo aengx mingh doqc 13 mingh taux wuov 15 yiemc hnangv oc. Da'hmz yiemc naaiv yiem wuov sou-pin nor 1854 jiex mingh 1855 nyei i pin, i pin sou. Laaix yiem naaiv Laauc Yaangh Sou 20 zaang se Yo^han duqv fiev daaih porv mengh taux nqa'haav laai nyei ziangh hoc oc. Hnangv haaix nor, dongh wuov laauc yaangh nyei jauv hnangv nor cuotv daaih oc. Yiem naaiv da'hmz wuov yiemc ninh gorngv hnangv nor, Naaiv se mienh daic mingh aengx nangh daaih nyei dauh baan, zengc njiec wuov deix daic mingh nyei mienh, zuov taux buangv wuov deix 1000 hnyangx cingx daaih nangh ni. Naaiv Laauc Yaangh Sou duqv gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Naaiv deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv taux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, ih zanc ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei. Haaix dauh mv sienx Tin-Hungh wuov deix wuov daic liuz, ninh oix zuqc njiec yiemh gen, mingh yiem siouc kouv nyei dorngx. Yiem naaic zuqc maaih siouc kouv nyei, zuov jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic naaiv nzunc nor, mv deix mienh naaiv ninh mv duqv nangh oc. Liuz naaiv deix mienh naaiv ninh mbuo daic mingh ninh mbuo mv duqv nangh. Ninh mbuo zuov taux buangv wuov deix 1000 hnyangx nyei hnyangx-daauh wuov oc. Ziouv Yesu duqv nduov nyei njiec taux naaiv baamh gen daaih liuz, naaic deix mienh naaic fih hnangv nyei, ninh mbuo corc maiv gaengh duqv nangh. Liuz zuov m'deix 1000 hnyangx, buangv naaic deix 1000 hnyangx nyei hnyangx-daauh ei jienv naaiv Laauc Yaangh Sou oc. Ninh duqv gorngv naaiv buangv m'deix 1000 hnyangx naaic nyei hnyangx-daauh naaic ninh mbuo cingx daaih nangh daaih. Liuz nangh daaih zoux nyungc, mbuo mingh mangc deix yiem naaiv 13 mingh taux 14 yiemc oc. Yiem naaiv 13 taux 14 yiemc naaiv ninh gorngv taux siemv nqa'haav laai nyei wuov nzutc zuiz. Siemv nqa'haav laai nyei wuov nzutc zuiz se maaih eix leiz taux naaiv deix mienh naaiv, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, zuov taux naaic norm ziangh hoc nor, siemv nqa'haav laai jiex m'nzutc zuiz aqv. Siemv liuz m'nzutc zuiz nor, lungh ndiev mienh naaiv haaix dauh yaac nduov yiem naaic mingh wuov douc nor, hnamv daaih mv maaih siemv zuiz nyei jauv aqv, weic zuqc naaic norm ziangh hoc naaic nqa'haav laai jiex duqv wuov nzutc zuiz, Ziouv Yesu duqv njiec daaih siemv naaiv nzutc zuiz naaiv oc. Liuz buangv deix 1000 hnyangx nyei hnyangx-daauh naaic siemv naaic nzutc zuiz naaiv ninh gorngv taux, Ziouv Yesu gorngv taux, ndorh Yo^han duqv fiev taux gorngv siemv nqa'haav laai wuov nzutc zuiz. Yiem naaiv 13 yiemc ninh gorngv, Kuaaiv ziouc fungx yietc zungv yiem kuaaiv daic nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv, zuqc siemv aqv. Liuz 14, daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv douz-koiv, zuqc zoi njiec douz-koiv naaiv, douz-koiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv ninh gorngv mengh nyei oc. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv mbuo buatc taux mv sienx nyei mienh nyei dorngx se yiem naaic oc. Liuz mv sienx nyei mienh zuov taux naaic deix 1000 hnyangx, buangv naaic deix 1000 hnyangx liuz ninh mbuo duqv nangh daaih zuqc siemv, zuqc wuov zoi njiec douz-koiv oc. Douz-koiv ninh gorngv taux naaiv douz-koiv se daic da'nyeic baan, se maaih leiz gorngv daic liemh lingh wuonh da'nyeic nzunc aqv. Mbuo hnamv daaih naaiv ei jienv naaiv Laauc Yaangh Sou nor benx mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic nyei da'nyeic nzunc oc. Liuz mbuo maaih mbuo sienx nyei mienh, Ziouv Yesu, ndo Yo^han duqv fiev jienv gorngv, haaix dauh maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc daan nor, wuov dauh naaic maiv zuqc zoi njiec. Ninh mv gorngv zoi njiec. Liuz aeqv, dongh wuov haaix dauh, yiem naaiv 15 yiemc wuov ninh gorngv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev wuov deix hnangv. Mbuo sienx nyei mienh, mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem Ziouv Yesu nyei ziangh maengc daan nor, mbuo duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv, maiv zuqc siemv zuiz, maiv zuqc daic naaiv da'nyeic baan oc. Dongh mv deix mienh naaiv, ninh mbuo mv sienx nyei mienh naaiv, mbuo mv zeiz gorngv daaih gorngv cunv ninh mbuo fai gorngv doqc ninh mbuo, gorngv haeqv ninh mbuo. Mv baac Ging-Sou gorngv mengh mengh nyei oc. Naaiv se taux nqa'haav laai wuov nzunc. Naaiv zoux bun mbuo hnangv haaix nor? Ih hnoi mbuo gorngv taux naaiv haic, meih mbuo, mbuo naaiv maaih deix meih mbuo coqv hoqc sienx nyei mienh hnangv, mbuo hnamv taux hnangv haaix nor? Mbuo hnamv taux gorngv maaih yietc nyungc tengx mbuo orn mbuo nyei hnyouv, mv baac maaih yietc nyungc mbuo haiz ndo haic fai? Ndo haic, haiz mbuo haih aqc duqv bieqc hnyouv nyei fai? Naaiv za'gengh aqc duqv bieqc hnyouv nyei oc, weic zuqc yie oix dorh daaih bun meih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx daaih naaic ninh duqv haaix nyungc fuqv, sienx daaih duqv haaix nyungc longx. Liuz dongh wuov mbuo maiv gaengh sienx, mbuo mv sienx Tin-Hungh wuov deix duqv haaix nyungc. Mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei za'gengh duqv nyei za'gengh haiz mv maaih longx nyei jauv oc. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou Laauc Yaangh Sou gorngv, mbuo mv haih duqv longx nyei jauv oc. Ninh gorngv mbuo mv maaih mbuox fiev ziangh maengc daan nor, mbuo daaih mv siou aqv oc. Liuz mbuo sienx liuz Tin-Hungh, sienx liuz Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv za'gengh sienx taux daauh taux mueiz mingh. Ih hnoi yie nyei setv mueiz waac gorngv, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx taux daauh taux mueiz, zuov jienv mbuo daic mingh, mbuo nyei lingh wuonh duqv yiem orn-lorqc nyei huingx, taux dongh naaiv norm hnoi. Nduov wuov, yiem naaiv Laauc Yaangh Sou 20 zaang 5 yiemc gorngv naaiv, naaiv se daic mingh aengx nangh daaih nyei daauh baan. Dongh mv deix daauh baan naaiv, mv deix daauh baan naaiv nduov wuov mbuo nyei sienx nyei mienh duqv nangh caux Ziouv Yesu nangh daaih. Liuz ninh gorngv mbuox mbuo, nangh daaih, daauh baan nangh daaih, zengc njiec wuov deix daic mingh nyei mienh, zuov taux buangv wuov deix 1000 hnyangx cingx daaih nangh. Nangh daaih mbuo mingh mangc gaax. Ninh gorngv taux nangh daaih mv baac zuqc siemv zuiz hnangv. Yiem naaiv 15 wuov yiemc ninh gorngv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev yiem jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Oc, zuqc zoi njiec douz-koiv se maaih leiz zuqc dingc zuiz daic aqv. Lingh wuonh yaac fih hnangv nyei zuqc dingc zuiz daic mi'aqv. Liuz mbuo nyei, mbuo sienx nyei mienh, Ziouv Yesu maiv gorngv naaic. Ziouv Yesu gorngv mbuo maaih daauh baan nangh daaih naaiv baan mienh naaiv, mv deix naaiv za'gengh maaih orn-lorqc haic. Oc, za'gengh maaih orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo maiv zuqc daic yiem da'nyeic baan. Mbuo duqv nangh daaih yiem daauh baan nor, mbuo mv zuqc daic yiem da'nyeic baan. Liuz mv baac ninh mbuo porv mengh nyei mienh, porv mengh Ging-Sou nyei mienh gorngv, mbuo oix zuqc faix fim, mv deix 1000 hnyangx naaic maaih njien-youh orn-lorqc haic. Norm ziangh hoc mbuo mv hiuv. Taux naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor, mbuo nyei lingh wuonh nyei ziangh hoc hnangv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor. Liuz mv baac ninh mbuo porv mengh Ging-Sou nyei mienh ninh mbuo porv gorngv, naaiv se naaic deix 1000 hnyangx naaic, jiex mingh naaic mienh njien-youh orn-lorqc haic, maaih deix aengx bungx lorz, aengx mv hnamv sienx Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, taux naaic norm hnoi aengx zuqc siemv zuiz oc. Aeqv, dongh wuov aengx maiv sienx nyei wuov deix naaic, buangv deix 1000 hnyangx nangh daaih ninh mbuo dongh wuov ninh mbuo haiz kouv haic, yiem jienv douz-koiv kouv haic, taux norm ziangh hoc nzutc baav naaic maaih deix aengx goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, ninh mbuo nyei lingh wuonh corc fih hnangv nyei. Hnangv Ziouv Yesu gorngv wuov nor, yiem Matv^taai Sou ninh gorngv wuov nor oc, daaih ndaangc wuov deix, yie cingv ndaangc wuov deix corc maiv duqv nyanc yie nyei cing-jaa yinh nyei hnaangx, mv baac dongh wuov cingv nqa'haav wuov deix corc aengx duqv nyanc dongh wuov yie nyei cing-jaa yinh nyei hnaangx. Hnangv naaic mbuo za'gengh haiz oix zuqc faix fim, oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh mbuo sienx daaih wuov deix wuov, mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih wuov deix naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx taux daauh taux mueiz mingh oc. Se gorngv mbuo mv ziepc zuoqv hnyouv, maaih hnoi mbuo za'gengh ndortv njiec yiem naaic nor, mbuo za'gengh haiz kouv haic oc. Kouv haic nyei dorngx, maiv zeiz longx nyei dorngx, za'gengh kouv nyei dorngx oc. Aeqv, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm tov Tin-Hungh orn hnyouv yaac ceix fuqv bun mbuo ih ndorm mbuo hoqc nyei taux gorngv taux lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx. Da'yietv nyungc, mbuo sienx nyei mienh nyei lingh wuonh hitv kuonx nyei dorngx se duqv yiem njien-youh nyei dorngx jangv jienv oc. Duqv yiem njien-youh baengh orn nyei orn-lorqc huingx caux Ziouv Yesu yiem wuov. Maaih duqv Lugaa Sou duqv zoux zorng-zengx gorngv taux bun mbuo nduov wuov, Lugaa 23 zaang 43 yiemc zoux zorng-zengx gorngv taux Ziouv Yesu gorngv mbuox wuov dauh janx-zaqc, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Mbuo sienx nyei mienh ninh mbuo duqv porv mengh, mbuo yietc zungv caux jienv yiem naaic norm orn-lorqc huingx. Liuz aengx yiem naaiv Laauc Yaangh Sou aengx duqv gorngv taux mbuo duqv nangh daaih nyei da'nyeic baan. Mbuo da'nyeic baan mbuo nangh daaih mbuo duqv caux Ziouv Yesu gunv naaiv norm lungh ndiev buangv 1000 hnyangx njien-youh orn-lorqc nyei hnyangx, mv maaih nyungc nyei hnyangx. Liuz aeqv, taux naaiv deix 1000 hnyangx liuz mbuo nyei mbuox corc duqv fiev jienv ziangh maengc daan, mbuo corc duqv caux Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh yietc liuz maiv zuqc siouc kouv. Mv baac dongh wuov mv maaih mbuox fiev ziangh maengc daan wuov deix, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, dongh naaic deix naaic mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, zuqc zoi njiec douz-koiv yietc liuz zuqc daic. Mbuo daic da'nyeic baan kouv haic oc, mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic kouv haic. Hnangv naaic mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm mbuo oix zuqc jangx jienv mbuo sienx daaih, mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx taux daauh taux mueiz mingh. Liuz mbuo buangh zuqc haaix nyungc mv baac mbuo longc qaqv diev oc. Mbuo longc qaqv diev taux daauh taux mueiz ziouc duqv njoux aqv oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou njiec mbuo naaiv oc. Da'nyeic hnoi mbuo aengx borqv jienv yiem naaiv hoqc jienv mingh oc, hoqc jienv mingh taux gorngv taux nduov wuov Ziouv Yesu daaih nyei hnoi. Yiem naaiv mbuo jiez gorn mbuo oix hoqc deix gorngv taux lingh wuonh nyei jauv, orv sin nyei jauv liuz aeqv, mbuo hoqc taux Ziouv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc, mbuo lomh nzoih juangc jienv caux yie aengx baaux diuh nzung daaih ceng mbuo nyei Ziouv oc. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv liuz mbuo daux gaux oc, daux gaux weic Ging-Sou. Mbuo daaih baaux nzung yiem naaiv a'jang yie doqc naaiv buonv houc gorngv naaiv buonv naaiv oc. Mbuo nyei naaic zoux nzung mv maaih oc. Yie mv buonv nzung naaiv yie buatc maaih camv norm dorngx nyei za'gengh tengx duqv mbuo nyei. Yiem da'cietv wuov diuh ninh gorngv taux mbuo se gorngv ih hnoi yie duqv zoux dorngc haaix nyungc, mv zeiz oc. Mbuo zuangx gorx-youz oc, mbuo zuangx gorx-youz muangx naaiv diuh nzung gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh, mbuo cingx maaih orn-lorqc. Ih hnoi meih mbuo duqv maaih Ziouv Tin-Hungh yiem jienv meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo yiem naaiv seix zaangc za'gengh buangh zuqc kouv nyei mv baac taux dongh a'jang mbuo hoqc taux lingh wuonh nyei ziangh hoc naaiv, mbuo duqv njien-youh orn-lorqc. Mbuo daaih baaux yiem naaiv da'cietv diuh mv buonv nzung naaiv, naaiv yiem naaiv a'jang yie gorngv buonv sou-dorn wuov hnangv, mv baac mv maaih yiem nzung sou. Naaiv ninh nyei qiex yie gorngv deix mbuox meih mbuo ndaangc liuz, meih mbuo duqv hiuv duqv mangc gaax meih mbuo haaix dauh haiz jiex wuov deix mbuo haiz duqv hiuv ninh nyei pou oc. Se gorngv da'nyeic hnoi meih mbuo haaix dauh oix longc naaiv deix nzung naaiv yie baaux daaih bun meih mbuo yietc duqv nyei oc. Naaiv maaih camv nyungc, maaih camv diuh nzung orn hnyouv nyei, mv baac deix yie mv haih longc qiex, mv haih longc pou oc. Naaiv mbuo caux jienv yie baaux oc. Naaiv ninh gorngv, mbuo zuangx gorx-youz muangx naaiv diuh nzung gorngv nor, maaih Ziouv Tin-Hungh mbuo cingx maaih orn-lorqc nor. Naaiv mbuo caux jienv baaux oc. Yietc, i, buo. Mbuo zuangx gorx-youz muangx naaiv diuh nzung gorngv, maaih Ziouv Tin-Hungh mbuo cingx maaih orn-lorqc. Ziouv duqv bun baengh orn mbuo norm-norm ziangh hoc, liuz aengx mbuox jauv bun mingh taux tin-dorngh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Benx ziangh maengc gorn Ziouv nyei Dorn mbuox yie, yie maiv zuqc nzauh, Ziouv en gouv longx haic. Mbuo gapv hnyouv daux gaux mbenc hnyouv zuov Yesu. Ziouv Yesu gorngv, maaih lauh Ziouv aengx daaih. Aa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Gorx-youz gunv sienx zien maiv zeiz nduoc mbuo. Ziouv gengh aengx daaih ei Ziouv nyei ngaengc waac. Mbenc hnyouv zuov Yesu gengh maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo gengh maaih heuc njoux Ziouv daaih nyeic hnoi. Aa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo muangx gaax diuh nzung nyei eix leiz oc. Ninh gorngv, liuz mbuox jauv bun mingh taux tin-dorngh. Ziouv Yesu daaih nyei hnoi oc, ninh gorngv mbuo cingx maaih orn-lorqc. Yiem da'yietv yiemc wuov, mbuo cingx maaih orn-lorqc. Ziouv duqv bungx, Ziouv duqv bun baengh orn mbuo norm-norm ziangh hoc, liuz aengx mbuox jauv bun mingh taux tin-dorngh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa se maaih leiz. Naaiv ndau wuov Yiutai Mienh fai Hipv^lu Mienh nyei waac gorngv taux haa^le^lu^yaa mv joux waac se gorngv taux ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh oc, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz ndau wuov yiem naaiv da'nyeic gorngv benx ziangh maengc nyei gorn, Ziouv nyei Dorn mbuox yie, yie maiv zuqc nzauh. Ziouv nyei en goux longx yie. Maiv lauh Ziouv aengx daaih, mv lauh Ziouv aengx daaih dorh mbuo. Yiem da'faam yiemc ninh gorngv, gorx-youz gunv sienx, maiv zeiz, naaiv maiv zeiz gorngv-baeqc nduov meih mbuo. Naaiv za'gengh zien, ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv laengz nyei ngaengc waac, mbenc hnyouv zuov Yesu. Mbuo mbenc jienv hnyouv zuov mbuo nyei Ziouv Yesu, gengh maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo gengh maiv hiuv Ziouv, njoux Ziouv Yesu haaix hnoi daaih oc, mbuo oix zuqc mbenc hnyouv zuov jienv Yesu. Haa^le^lu^yaa, ceng mbuo nyei Ziouv oc. Haa^le^lu^yaa. Aengx mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, mbuo lomh nzoih daux gaux weic Ging-Sou liuz nduov wuov, mbuo aengx baaux diuh nzung liuz mbuo tov, tov wuov mbuo nyei gorx Jiem Seng gorx aac, meih tengx yie mbuo daux gaux guon ziangh hoc oc. Mbuo daux gaux liuz mbuo aengx baaux diuh nzung oc, daux gaux weic Ging-Sou liuz mbuo aengx baaux diuh nzung. Mbuo juangc jienv baaux oc, juangc jienv daux gaux oc. Lungh zaangc Diex, yie mbuo dor-ziec Ziouv, meih bun yie mbuo ih ndorm duqv hoqc taux naaiv douc Ging-Sou, njaaux taux yie mbuo, orn taux yie mbuo nyei hnyouv, tengx taux yie mbuo se yiem lingh wuonh nyei dorngx. Ziouv aac, yie mbuo hoqc naaiv za'gengh haiz yie mbuo maaih lamh longc maaih lamh hnamv haic, weic zuqc yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz daaih. Za'gengh maaih lamh hnamv dorngx haic, weic zuqc meih gorngv yie mbuo duqv nangh daaih nyei benx dauh baan, maiv zuqc mietc yiem da'nyeic baan. Yie mbuo duqv nangh daaih yiem dauh baan nor za'gengh maaih orn-lorqc. Naaiv yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo duqv hoqc liuz naaiv douc Ging-Sou, dongh haaix norm dorngx yie gorngv nyei maiv zuqc Ziouv nyei waac, gorngv zuqc pien, gorngv zuqc jaav, gorngv aaux zuqc Ziouv nyei waac wuov deix, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz, bun yie mbuo wuov deix mienh muoz yaac maiv duqv, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Njang hnoi dongh wuov haaix dauh muangx liuz, fai haaix dauh duqv haiz liuz nyei yaac nduov ninh mbuo haiz haaix norm dorngx dorngc wuov deix, tov Ziouv bun ninh mbuo, bun Singx Lingh dorh jienv dongh wuov Ziouv nyei bou, dongh ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou ndo nyei, hiuv za'gengh mengh baeqc, za'gengh bieqc hnyouv nyei wuov deix, haih duqv mbuox yie, haih duqv orn yie hnyouv, yaac haih duqv bun yie goiv hnyouv, haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz daaih. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv norm ziangh hoc. Yie mbuo tov Ziouv bun mv deix Ging-Sou dongh wuov orn duqv yie mbuo nyei hnyouv wuov, tengx yie mbuo maaih qaqv haih sienx wuonv yaac kaux wuonv Ziouv nyei waac, tengx yie mbuo maaih qaqv haih sienx duqv wuonv taux daauh taux mueiz. Yie mbuo laengz zingh haic mv douc Ging-Sou. Tov Ziouv dorh yie mbuo, tengx yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiem Seng gorx aac, meih tengx yie mbuo daux gaux duqv nyei fai? Orv, naaic. Mv gamh nziex lorqc, gorx, mv gamh nziex, meih haih daux gaux mbu'ziex nor gorngv mbu'ziex orqc. Hnangv daaih meih haih nyei lorqc. Wuov mbuo aengx baaux nzung daaih fih hnangv nyei, yiem mv buonv naaiv yiem 13 wuov diuh wuov. Mbuo daux gaux liuz nor, o, mv gaengh jangx zuqc orqc. Nduov tov zuiz camv nyei. Mbuo mv gaengh daux gaux weic ni. Gaengh daux gaux weic haaix dauh ni? Mbuo daux gaux weic haaix dauh liuz daaih daux gaux guon ziangh hoc oc. Mangc gaax mbuo haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nor, mbuo cuotv qiex daaih mbuo daux gaux liuz mbuo daaih orqc. Yie ganh tov meih mbuo mienh muoz tengx jienv yie daux gaux weic nyei maa. Nyei maa benx wuov COVID baengc ninh yaac, mbuo hnamv daaih yie sienx gorngv baqv sim nyei jauv naaic nduov haih tengx duqv deix baav, mv baac Tin-Hungh bun, za'gengh Tin-Hungh bun daaih nyei nor, ninh haih tengx duqv deix baav, mv baac ninh duqv baqv nduqc sim hnangv. Ih zanc ninh benx naaiv COVID nyei baengc daaih, duqv naaiv i hnoi buo hnoi aqv, mv baac ih ndorm haiz ninh gorngv longx deix, mv baac mv za'gengh nduov gaengh longx, haiz mungh longh kouv nyei orqc. Mbuo tengx jienv daux gaux weic nyei maa orqc. Mbuo maaih haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nor, mbuo koi waac daaih oc. Ih zanc mbuo koi waac daaih. Haiz nyei. Orv, hnangv nor. Orv, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor naaic, gorngv ninh mbuo gorngv baqv mv duqv, janx nyei waac ninh gorngv baqv ziux sin sienh naaic ninh benx nziex ungx fai mbuo mienh waac gorngv butv bungx bieqc aqv. Baqv mv duqv nor. Orv, meih mv gorngv mbuox, meih mv gorngv mbuox ninh mbuo, meih mv gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv mbuox ninh mbuo liuz nziex ninh mbuo mv bungx aqv laah. Yie mbuox ninh mbuo gorngv sienh, bungx bungx liuz sin sienh nor ninh mbuo mv bungx aqv. Orv, Aengx hnangv nor nduov wuov, mbuo daux gaux. Orv, zeiz nyei ni naaic janx nyei waac. Janx gorngv naaic zeiz nyei. Haiz nyei oc. Orv, haiz nyei, haiz nyei, haaix dauh, haiz nyei oc, haaix dauh nyamv oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Orv, hiuv nyei lorqc, mv baac mv jangx meih nyei mbuox nyei. Orv, jangx nyei. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Maaih haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nyei fai? Haiz nyei oc, luoqc fai? Orv, ninh yietv, ninh, meih nyei sin daaih hnangv nor nor, yie maaih baengc liuz nor ninh hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh camv lorqc, meih sienx Tin-Hungh daaih nor, maaih meih nyei sin zaangc maaih baengc nyei, mv baac buangh zorc cuotv aengx nduov jiex duqv nyei. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh tengx mbuo nor, nzutc baav naaic za'gengh maaih camv dauh nyei buangh zuqc kouv nyei. Mv hiuv loh, mbuo mv hiuv lorqc, mbuo mv hiuv lorqc, mv baac mbuo sienx gorngv maaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo nor haih hingh jiex. Naaiv wuov a'hmuangx nyei dorn heuc daaih ninh gorngv, yiem wuov Hà Nội ninh zoux gong wuov norm biauv wuov maaih dauh janx-gux nor, ninh mv sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh mbuo baqv ndie nzoih mi'aqv, mv baac benx daaih mv yiem mi'aqv, benx daaih nor daic mi'aqv. Haiz ninh mbuo gorngv hnangv nor. Ninh mbuo diem mi'aqv, diem liuz ndie mi'aqv loh, mv baac ninh daic mi'aqv aqv, benx daaih mv gunv ninh zungv daic mi'aqv aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor. Daaih mv hingh jiex, zeiz nyei. Maaih haaix dauh nyei fai? Haaix dauh? Orv, meih daaih, yie daaih yie hiuv nyei, mv gunv meih gorngv, yie haiz meih gorngv daux gaux nqa'haav dauh naaiv haaix dauh daux gaux weic naaiv nyuoqc aqv. Orv, ninh hnangv nor ninh zungv benx baengc. Orv, mbuo lomh nzoih juangc jienv mbuo haiz nor daux gaux weic jienv ninh. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Ov, haiz nyei. Laengz zingh, laengz zingh mbuo daux gaux weic jienv. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? nyei jangc dorn yaac hopv diuv nyei guaax mbuo daaih, maiv zuqc nyanc naaiv, taux leiz-baaix naaiv nor daaih maiv haaix dauh dingh daaih, kungx mingh zoux gong hnangv, maaih dauh gen nyei gong hnangv. Haaix dauh oc? Haaix dauh, haaix dauh naaic aac? Dangc Fin, yauh Zou, Yauh Zou gorx, Yauh Zou Nyaam haic. A'jang yie zuqc zorqv bieqc nyei, mv baac meih bieqc. Mv buangv mbe, mv buangv mbe, ih ndorm naaiv zoqc nyei hnangv, ih ndorm naaiv baac zoqc nyei hnangv, mv buangv mbe. Mv hiuv duqv haaix nor meih nyei mangc mv nangc gaux fai ninh bieqc mv duqv hnangv. Hnangv nor. Laengz zingh maah, laengz zingh daux gaux weic meih gorngv weic meih nyei m'jangc dorn mbuo la'haic fai nor, hopv diuv zoux nyungc fai. Laengz zingh. Haiz nyei, haiz nyei. Ninh mbuo yaac, ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih, wuov yie mv jangx a'hneiv dangh daaih gorngv, dangh daaih gorngv oc, hnangv nor deix nor daaih yie daaih caux ninh gorngv. Laengz zingh camv oc, mbuo aengx juangc jienv daux gaux. Naaiv hnangv nor nor mbuo maaih haaix dauh nyei fai mv maaih nor mbuo juangc jienv daux gaux aqv oc. Mbuo juangc jienv daux gaux weic naaiv nduov, ih ndorm mbuo maaih buo biei dauh, biaa dauh oc, caux jienv yie ganh nor, juqv dauh mbuo juangc jienv daux gaux weic oc. Liuz wuov meih mbuo yiem naaiv, nduov, yie bungx faaux naaiv YouTube nyei mienh muoz, meih mbuo haiz nor mbuo yaac daux gaux weic jienv deix mienh muoz oc. Naaiv nduov, tov Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo oc, ninh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx ninh mbuo, ninh mbuo yaac, nduov, qiemx zuqc orn hnyouv, qiemx zuqc nduov Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih qaqv sienx, yaac maaih qaqv tengx ninh mbuo nyei baengc haih longx daaih oc, bun ninh mbuo maaih za'gengh nyei sienx Tin-Hungh taux daauh taux mueiz. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Ceng haic yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih ziangh jienv wuov dauh Ziouv, mv goiv yienc nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv buoqc zaangc ceng meih Ziouv. Jiex daaih norm ziangh hoc yie mbuo yaac qiemx zuqc Ziouv Yesu meih nyei qaqv, meih nyei hatc maaz tengx yie mbuo nyei orv sin, yie mbuo buangh zuqc baengc. Ziouv aac, meih nyei waac gorngv jienv mbuox yie mbuo, yie mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv maiv zeiz njien-youh, mv zeiz orn-lorqc nyei dorngx. Za'gengh hnoi-hnoi zuqc buangh kouv, zuqc buangh mun, weic zuqc yie mbuo zoux zuiz dorngc liuz meih. Yie mbuo maaih norm orv sin daaih yiem naaiv meih dingc jienv naaiv norm baamh gen. Mv gunv yie mbuo yiem naaiv, yie mbuo oix zuqc zoux gong kouv, diev kouv, diev ziex nyungc mun, diev ziex nyungc waaic nyei sic, hoic yie mbuo nyei orv sin kouv. Yie mbuo maiv duqv njien-youh se weic laaix yie mbuo ganh zoux nyei zuiz. Ziouv aac, ih ndorm tov Ziouv guangc nzengc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv ei meih nyei za'eix zorqv yie mbuo nyei zuiz nqoi, bun yie mbuo nyei daux gaux nyei waac haih mingh duqv taux meih Zaangc Diex wuov. Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Yesu, qiemx zuqc Zaangc Diex nyei qaqv, qiemx zuqc Singx Lingh nyei qaqv tengx deix mienh muoz-doic yiem naaiv. Ih ndorm yie mbuo qiemx zuqc zorc yie mbuo nyei baengc. Ziouv aac, naaiv nduov wuov dauh nziex, ninh yiem wuov Mbaanh Baax deic-bung, ninh buangh zuqc ninh mingh baqv liuz wuov sim hungh jaa zoux cuotv daaih, ndie-sai zoux cuotv daaih nyei ndie, baqv daaih nqaeqv naaiv deix COVID nyei baengc. Mv baac maaih dauh baav baqv duqv hnangv, maaih dauh baav baqv liuz zoux bun yie mbuo nyei sin zaangc hei, sin zaangc mau, maaih deix yaac ndortv maengc. Ziouv aac, naaiv yie mbuo za'gengh mv maaih nduov wuov haaix nyungc za'eix, weic zuqc yie mbuo mv baqv nor, ninh mbuo yaac heuc yie mbuo oix zuqc baqv. Ziouv aac, kungx maaih nduqc dauh Ziouv hnangv haih nqaeqv duqv nyungc-nyungc, mv baac hungh nduov wuov ndie-sai yaac zoux cuotv daaih, ninh mbuo heuc yie mbuo oix zuqc baqv. Yie mbuo za'gengh baqv sim, baqv liuz mv dauh nziex naaiv, baqv liuz ninh nyei sin sietv. Ziouv Yesu aac, daux gaux tov Ziouv tengx ninh zorqv dongh wuov ndie waaic nyei ndie, weic zuqc Ziouv nyei singx dinc. Yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yiem Baulo duqv gorngv mbuox yie mbuo, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv nyei waac gorngv mbuox yie mbuo benx Ziouv nyei singx dinc. Yie mbuo nyei sin naaiv Ziouv nyei singx dinc, Ziouv nyei Singx Lingh yiem. Hnangv naaiv yie mbuo mv bun waaic nyei jauv, waaic nyei sic yiem. Ziouv Yesu aac, daux gaux tov Ziouv zorqv waaic nyei jauv cuotv mingh. Ziouv Yesu aac, laengz zingh haic Ziouv. Yaac daux gaux tov Ziouv weic taux naaiv dauh wuov sux, ninh yaac yiem wuov Mbaengx Gorn deic-bung, ninh buangh zuqc baengc daaih, ninh zipv Ziouv, sienx kaux Ziouv daaih ih zanc corc maiv longx. Ziouv Yesu aac, ninh nyei jaang, fai ninh nyei sin zaangc haiz mv benx yiem, hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc baengc yiem ninh nyei sin zaangc, maaih Saadaan zoux nyei gong fai ni, maaih wuov buang nyei baengc fai ni, haaix nyungc baengc fai duqv wuov daaih hoc yiem ninh nyei sin zaangc, fai ninh nyanc nyei ga'naaiv fai mingh nqaeqv zuqc naaiv ninh nyei jaang fai hnangv nor deix yie mbuo yaac mv hiuv. Ziouv Yesu aac, tov Ziouv meih buatc nyei, meih hiuv duqv maanc sic nyei Ziouv, tov meih korv-lienh guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov meih guangc nqoi ninh nyei zuiz yaac zorqv cuotv mingh, bun norm baengc cuotv ninh nyei sin zaangc mingh, bun ninh nyei sin zaangc kuh yiem daaih, bun ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx Tin-Hungh, yaac bun ninh nyei m'jangc dorn haiz yaac haih hiuv duqv Ziouv meih. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv, yaac daux gaux tov Ziouv weic taux naaiv luoqc fih hnangv nyei ninh buangh zuqc wuov m'nqorngv normh mbui normh ndung daaih, liuz ih zanc ninh duqv zipv Ziouv daaih za'gengh haiz laengz zingh haic Ziouv tengx jienv ninh longx daaih. Ih zanc ninh corc buangh zuqc naaiv norm COVID nyei baengc liuz, ih zanc aengx haiz ndung daaih. Ziouv Yesu aac, daux gaux tov Ziouv tengx ninh zorc nqoi, tov Ziouv tengx ninh zorqv nqoi, bun ninh aengx ninh nyei normh ndung naaic laaic daaih aengx muangx duqv haiz Ziouv nyei waac, haih nduov fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, taaih meih Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Yaac daux gaux weic taux ninh nyei dorn naaic, yaac buangh naaiv norm COVID nyei baengc daaih ih zanc hnopv maiv gaengh longx. Ziouv Yesu, daux gaux tov Ziouv tengx zorqv nqoi naaiv deix yietc zungv baengc yiem ninh mbuo nyei sin zaangc, bun ninh mbuo haih maaih qaqv hingh duqv jiex naaiv deix baengc, bun ninh mbuo nyei sin zaangc maaih qaqv nyei haih yiem naaiv baamh gen fu-sux Ziouv, zuov jienv Ziouv Yesu meih aengx daaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yaac daux gaux weic naaiv Jiem-Seix Nyaam mbuo ganh hmuangv doic, Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo maaih dorn daaih yaac mv hiuv duqv Ziouv. Ninh mbuo zanc ninh mingh lorz gong zoux, ninh mbuo domh mienh yaac nzauh taux ninh cuotv mingh hiuv duqv gorngv buangh zuqc haaix nyungc sic nyei jauv fai. Ziouv aac, tov Ziouv beu goux jienv ninh mingh lorz gong zoux, yaac haih lorz duqv zoux gong zoux, yaac maiv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv nyei sic. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv ninh, bun ninh haih duqv baengh orn nyei mingh, baengh orn nyei nzuonx daaih, ninh haih hiuv duqv gorngv yiem ninh maa mbuo haih zoux zinh ginx, bun ninh haih hiuv duqv Ziouv meih haih goiv hnyouv daaih sienx kaux meih Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv ganh tengx ninh mbuo. Yaac daux gaux tov Ziouv weic taux naaiv dauh nduov Yauh Zou Nyaam mbuo hmuangv doic, ninh nyei nduov m'jangc dorn mbuo la'haiz yaac nduov sienx Ziouv daaih mv baac mv muangx Ziouv nyei waac, mingh hopv diuv la'haiz zoux ziex nyungc nyei jauv bun ninh ganh nduov haih kuonx hnyouv taux ninh m'jangc dorn mbuo la'haiz. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx naaiv Yauh Zou gorx mbuo hmuangv doic, Yauh Zou gorx ganh yaac fih hnangv nyei, ninh nyei dorn mbuo la'haiz, bun ninh mbuo haih bungx ninh mbuo nyei maengc bun Ziouv, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih zoux horpc Ziouv. Ziouv aac, ih zanc naaiv ninh mbuo mingh yiem wuov ganh nyungc nyei jiu-baang, dongh mv deix jauv naaiv ninh mbuo maiv gunv taux naaiv deix jauv. Ziouv aac, daux gaux tov Ziouv korv-lienh dorh ninh haih lorz buatc duqv zien nyei jauv daaih ziec zaangc Ziouv, bun ninh nduov mv mingh dorngc jauv, bun ninh nduov haih goiv hnyouv daaih zoux horpc Ziouv, mv hopv diuv, mv zoux naaiv deix yietc zungv waaic nyei jauv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx taux ninh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, yaac daux gaux tov Ziouv orn naaiv dauh Yauh Zou Nyaam nyei hnyouv, bun ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei bun Ziouv, yaac mv bun ninh namx hnyouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv camv haic. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx taux ninh. Laengz zingh Ziouv camv haic, yaac tov Ziouv weic taux yie ganh, yie hmuangv doic, Ziouv bun yie mbuo maaih maa, bun yie maaih maa, bun yie haih dorh duqv yie yiem naaiv baamh gen daaih. Yie gengh laengz zingh haic Ziouv, mv baac ih zanc ninh nyei orv sin buangh zuqc baengc, yiem naaiv norm COVID nyei baengc daaih duqv naaiv i buo hnoi aqv, corc mv gaengh longx. Ziouv Yesu aac, tov Ziouv korv-lienh, tov Ziouv weic taux ninh, tengx taux ninh, bun ninh nyei sin zaangc haih longx daaih, bun ninh nduov haih maaih qaqv yiem naaiv baamh gen, dongh Ziouv ziouc liouh jienv, Ziouv oix bun yie mbuo nyei maengc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen naaiv, bun yie mbuo haih maaih qaqv nyei ceng baaix meih Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih zoux horpc meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv camv haic ih ndorm, dongh mv deix mienh muoz yietc zungv yie mbuo qiemx zuqc nyei jauv yie mbuo fungx nzengc bun Ziouv Yesu meih, ei meih nyei za'eix meih ganh tengx yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, fungx bun Ziouv tengx. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo aengx juangc jienv baaux diuh nzung liuz dangh mbuo daux gaux guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Laengz zingh mv diuh nzung naaiv ih ndorm naaiv gorngv mbuo baaux mv diuh nzung gorngv, se gorngv ih hnoi yie duqv zoux dorngc haaix nyungc fai maaih hnyouv hnamv oix zoux maiv benx nyei sic. Mbuo juangc jienv baaux oc. Naaiv yiem naaiv diuh nzung, naaiv buonv nzung nyei 13 wuov diuh oc. Ninh gorngv taux, se gorngv ih hnoi yie duqv zoux dorngc haaix nyungc. Mbuo juangc jienv yie baaux, caux jienv yie baaux oc. Se gorngv ih hnoi yie duqv zoux dorngc haaix nyungc, fai maaih hnyouv hnamv maaih benx nyei sic, Hnangv yie aengx dorng Ging-Sou biux mengh nyei waac, tov guangc yie zuiz. Se gorngv ih hnoi yie maaih hnyouv nzorng haaix dauh, zoux maux ciouv haic hnyouv hnamv dorngc haaix nyungc nyei sic nyei waac, fai maaih waac cou gorngv baeqc maaih beqv maiv zien nyei waac, tov guangc yie zuiz. Naaiv diuh nzung yaac maaih eix leiz longx haic orqc, tengx taux mbuo, mbuo taux jangx taux mbuo zuiz-mienh, mbuo zoux nyei sic za'gengh maiv dunh yunh orqc. Liuz aeqv, ninh gorngv taux se gorngv ih hnoi yie maaih hnyouv, maaih wuov zoux dorngc haaix nyungc, fai maaih hnyouv hnamv zoux maiv benx nyei sic, hnangv yie aengx dorngc Ging-Sou biux mengh nyei waac, hnangv se maaih leiz yiem naaiv gu'nyuoz Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac nor, tov Ziouv, tov mbuox yie nyei hnyouv, tov mbuox yie nyei hnyouv orqc. Se gorngv ih hnoi yie maaih hnyouv nzorng haaix dauh, zoux maux ciouv haic, hnyouv hnamv dorngc haaix nyungc nyei waaic sic, fai maaih hnyouv ciouv gorngv baeqc maiv zien nyei waac, tov guangc yie nyei zuiz orqc, tov guangc yie nyei zuiz. Hnangv nor mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Nor mbuo nyei wuov gorx, jiem-sengx gorx, mv tengx mbuo daux gaux nor, yie daux gaux orqc, daux gaux liuz mbuo hitv naaiv orqc, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux orqc. Daux gaux liuz mbuo aengx baaux wuov nzung yiem da'nyeic wuov diuh gorngv Nernh Nyei Ziouv ken yie buoz. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux. Nduov wuov, hnangv maaih deix mienh muoz gorngv taux daux gaux ei jienv nduov wuov Matv^taai Sou wuov, Matv^taai Sou Yesu gorngv nyei waac wuov orqc. Matv^taai Sou 6 zaang wuov Yesu gorngv nyei waac wuov, mv baac mbuo yiem naaiv mbuo juangc jienv daux gaux weic daux gaux tov Ziouv beu goux mbuo orqc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, meih bun yie mbuo ih ndorm duqv yiem naaiv buoqc zaangc yie mbuo nyei Ziouv, duqv ceng yie mbuo nyei Ziouv Zaangc Diex, duqv njiec buoqc naaiv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo dingh njiec aqv. Tov Ziouv Yesu meih ziux goux jienv deix yietc zungv mienh muoz caux jienv yie ganh mbuo biauv hmuangx doic, jiu-baang doic yietc zungv dauh dauh yiem naaiv baamh gen maanc mienh ih hnoi yie mbuo maaih maengc nyei naaiv. Ziouv nyei naamh nyouz tov Ziouv ganh ceix fuqv lengc jeiv nyei ih zanc mv deix mienh muoz, bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei hnamv, maaih Ziouv nyei hnyouv qaqv sienx kaux meih Ziouv, maaih Ging-Sou nyei waac tengx jienv ninh mbuo haih sienx duqv wuonv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo tov Ziouv ganh goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo bun nzaanx. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, ziux goux beu jienv yie mbuo baengh orn nyei jiex ih hnoi. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx daaih baaux diuh nzung yiem naaiv da'nyeic diuh daaih dongh mv buonv sou naaiv. Gorngv Nernh Nyei Ziouv ken yie buoz, dorh yie yangh njang nyei dorngx orqc. Yiem da'nyeic wuov diuh gorngv Nernh Nyei Ziouv ken yie buoz orqc. Mbuo daaih juangc jienv caux jienv yie baaux oc. Yietc, i, buo. Nernh Nyei Ziouv ken yie buoz, dorh yie yangh wuonv nyei jauv. Yie maux haic, yie kuonx kouv, maiv maaih qaqv. Lungh muonz zanc maiv domh nziaaux, dorh yie yangh njang nyei dorngx, ken yie buoz. Nernh nyei Ziouv aac, dorh nzuonx biauv. Yiem ndaamv-jauv henv haic, Nernh nyei Ziouv caux yie yiem, haaix zanc yie hnangv dangh oix daic, yie nzauh nyiemv tov Ziouv muangx, baac jienv yie maiv bun ndorm ken yie buoz. Nernh nyei Ziouv aac, dorh nzuonx biauv. Aamen. Nernh nyei Ziouv caux jienv mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn nyei oc. Mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maaih ziangh hoc da'nyeic norm leiz-baaix mbuo aengx buangh jiex oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.